Dov'è? Ma non lo vede! Ma non lo vede! Ma non lo vede! Ma non lo vede! Eccolo qua! Disgrazia! Scornacchiata! Masca al sole! Avvocata! Mariola! Vostro onore! Questo individuo mi ha rubato le note! Mi ha rubato! E' un Mariola le note! Ma vuoi stare zitto? No! E vuoi stare zitto? Ma no, dica di più perché la tesi della sua accusa latida eh! Latila! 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 La mia tesi è latila! E' questo sublime motivo da me composto con questo cuore! Con questo sangue! Con il sangue dei miei figli! E' stato... E' stato bassamente placiato da questa disgraziata di King Kong Junior! Che caccia? C'è qualcosa da dichiarare? Yes! Il maestro Pulcinello è un mitomane! Ma come ti permette! Scornacchiata! Io ci rispudo in faccia! Oh! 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 Silenzio! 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 Ma fermate! Io non mi sto scutando tutti! Adesso, se vogliamo dirimere la controversia, la corte si avvarrà di una verifica latica! Ma signor Bredore scusate! Ma voi tenete in mano lo spartito della mia musica e in base a quello voi potete giudicare! Sì, io ho detto la verità, oppure sono un mariolo! Eh! Maestro De Leonardis, va bene! Ci faccio ascoltare la sua oi lì oi là tu sei il mio babà! Ma che fai? Eh, ma la musica ci deve sentire! Deve rimbombare! Eh! Non l'ho capito! Eh! Ma perché sto smontando il pianoforte? Eh! L'armonia! La vogliamo sentire l'armonia! Ma non l'ho capito! Eh! ... Solo lo be! Vele! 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 Iste innamoranada, angoppo mara Lagrama, sole e luna, angoppo mara Susi, aglio bella e tutte lambara Busillaga, surrienda e maragia Tu sia lo mio papà E senza te, non pot se sta Babà, babà, babà Mava, mava, mava se mi sono e baba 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 e sentite sia mia maestro mi scusi eh perché mi è venuto un dubbio silenzio mi riaccende il refrain per piacere eccomeno un grande piacere ma lei hai la tu sei la mia papà tatitu tatà e la ma questo è il sole mio eh ma che è questo il sole mio che lei ha scritto il sole mio maestro maestro ma io non l'ho mai sentita oh sole mio ma sono le stesse note oh sole mio stan con cappè ma devi sbagliare guarda qua anato sole più bello è oh sole mio stan con cappè eh non è mica male però eh non è male no o sole mio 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 e vabbè ma adesso vogliamo buttare via tutto facciamo come gli americani e no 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 maestro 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 maestro